И Билакиев вуьйцу ас, Билакиев Ислам. Ас цуьнга яза а динера, личко хьаверзал, суна хьакхиссинера, вежарий хьакхуьйсуш хьажа хьо бохург, ас цуьнга личко яздинера, тхойшинна переписка. Ас официально таг вац боху-кх. Сан цӀа а, суна къинтӀера довлалаш, вежарий, цхьа жима эмоцеш ю шуна сан, хӀунда аьлча ас цуьнга яздинарг суна гӀа а дӀаваккхий бохуш. И соьхьа цуьнгахьа доцу дуьйнал кхетта, шен са дӀа а делла, дӀавахана хилча, Ӏадвита мегар ма дай и кӀант, ма вийца дӀаваккха, Ӏадвита, хьайн ала дика дац, Ӏадвита аьлла йира ас цуьнга, ма кхисси чу, со цхьана а юкъа ма гӀертаве аьлла. ХӀа, воккхуш вац, нохчийн мотт кхийча вац и. ХӀун дийр ду цунна? АллахӀ кара дӀавелла-кх ас иза. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АллахӀ вуй, они хитрили, и АллахӀ хитрил, АллахӀ наилучше из хитрецов, аьлла аят ду-кх. Со Францехь, со Ӏедало чуьра ара а валийтина, ялхолчу дийнахь сан доьзал дӀабаккха гӀерташ, хьан доьзал ма дара боху шуна, ас цига охьа а хевшина, нохчий, хьан доьзал Ӏуьллу таг-таге боьлхурш буй, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, иштта къамел ма дина соьга цигахь. Нохчийша иштта хабар хезна хьуна, таг-таге воьлхучаьрга хьан доьзал дӀабала мега боху хьуна кхара, Канаде дӀабала мега боху хьуна бохуш, иштта хьолехь вара шуна со. И аят далира-кх ас цигахь. ХӀума а дац, сан карахь хӀума а дац, со АллахӀана тӀетевжина. Они хитрили, и АллахӀ хитрил, АллахӀ наилучше из хитрецов аьлла. АллахӀас гӀо а дира-кх суна, массо а агӀор гӀо дира-кх суна АллахӀас. ТӀаккха хӀинца а дийр ду, хӀинца а дийр ду АллахӀас гӀо. Ас и ислам вег, Чеченская ассамблея бохуш Францехь, суна дийца лууш вацара со, хӀума шо эфирехь шуна цхьа жимма довзийта шуна ас дукха а ца дуьйцуш. Со хьал ойла елаш, со Абу Язид кӀант дӀа а кхелхина, кӀант дӀа а кхелхина, цара чу а лилхина, сан хӀусамненан коьртара йолкх доккхуш церан Ӏедало дӀа а юьгуш, со дӀа а вихкина, сан чохь долу Къуръанаш хьа а дахьаш церан Ӏедало лаьтта а детташ когаш боху. Сан чохь мел йолу мебель, телевизорш кегбош, хӀара шуна подарок ю шуна бохуш, иштта дӀавигина таг вара со. Сайн хӀун гӀуьллу ца хууш, сайн доьзална адам ма дуй со, са а гатдош. Со чуьра араваьлла пхоьалгӀачу дийнахь, чеченский, вайнахский ассамблея юй, нохчий-гӀалгӀай ассамблея. Францехь йолу гӀов шиъ кхеттина, со араваьллачу буьйсанна соьга интервью лу бахара цара, связи а бевлла, официально церан саго, цӀераш ца йо ас. Цхьанний цӀе йоккхур Шамил ву-кх иза, Шамил Албаков. Ас цунна цӀе йоккхур яцара, хӀинца цхьа кхо-диъ де долуш юха а цо Ӏабдуллахь чу ца кхоьссинехь. Суьйца масийтта бутт хьалха, цхьана агӀор къинтӀера вала бохуш, ас со тӀекхочур ву аьлча хабар а даийтина. Суна хабар а даийтина цу Шамал, шена къинтӀера вала, ша дохко а ваьлла, цунна къамел ду шуна и масийтта саг теш а волуш. ПхоьалгӀачу дийнахь со чуьра араваьлла оцу хьолехь а волуш, вийна кӀант волуш, хьа ца луш Ӏедало, цара и сийсазло, и Къуръан охкхуьйсуш, и хӀума ша а дина, гӀу хьал дара-кх соьхь. Цхьа бутт баьхьара шуна ас, кӀентий, валлахӀи, биллахӀи, цхьа бутт ма баьхьара ас. Со буьйсанна дӀавуьжучу хенахь, тахана дӀавижча самма валахьара со бохуш. ВаллахӀи, ас буьйцуш боху оцу баттахь со Ӏуьйранна самаваьлча дуй, валлахӀи, полностью хӀокху дуьнен чуьра настроение дӀайолуш ма вара со, дийна ву-кх со олий, велла валара со аьлла, и хӀума ша а гина. Даккхий хӀумаш дац уьш, делахь адаман хала ду-кх и. ПхоьалгӀачу дийнахь ас Шамилна связи а ваьлла суьйца, цара барт а бина чеченский ассамблея. ХӀара хӀумаш ас дийцина дацара-кх, шуна хаьа, со Мединатехь а ву, со политика юкъехь а вац шуна, со политика юкъа гӀертар а вац шуна, иншааллахӀ. Со а, сан доьзал политика юкъа ца дуьйцуш, тхо лийр ду шуна. Тхуна далар дика ду шуна цхьана а юкъа ца Ӏаш, тхайн АллахӀ цхьаъ веш. Ла илахӀа иллаллахӀу вахьдахӀу ла шарика лахӀу ва Мухьаммадан Ӏабдуху ва расулуху, оцу тӀехь сайн доьзал кхиа а беш, иштта боккъал АллахӀ цхьаъ веш. Ма хуьллу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат лардан а гӀерташ. Ойла еш-м ца хилла тхо, тхан гӀалаш ду, но иштта хьадаьхкина дара тхо, хӀинца а дӀа а чекх а девр ду. Но и нах пхоьалгӀачу дийнахь суьйца связи а бевлла, и ассамблея гӀовши а кхетта, барт а бина цара Францехь, чеченский диаспора. Соьга интервью лу бахара журналистчо. Хьан кӀантий, хьан семьяй шу ду бехке, кхин цхьа а стаг бехке вац ала аьлла. Оцу хьолехь со тӀевогӀуьйтуш вара цара. ВаллахӀи, со тӀевогӀуьйтуш ма вара цара оцу хьолехь. АллахӀ кара дӀабелла шуна ас уьш. Ас дийцина дацара хӀара хӀумаш, суна дийца а ца лаьара иштта цхьа. ХӀинца цара и сан кӀантехь паспорт а дина, хӀун яхь дина агент хилий, хӀун яхь динчара ваийтина хилий, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи ца хилла-кх. И Ӏабдуллахь цхьаьна агент хиллехьара дуй, и цхьаммо ваийтина хиллехьара. Не только цара бохуш долу российский агент, я кхечеран арабский агент, я кхечеран агент, я французский агент и хиллехьара, хӀокху кхаа шарахь, почти кхо шо кхочу шуна хӀинца Ӏабдуллахь дӀакхелхина. ХӀокху кхаа шарахь французский спецслужба, чӀогӀа спецслужба ю-кх, ворхӀ этаж латта бухахь церан подземный, самый секретный базехь ваьллина суна гина ду-кх и. Цара кхайкхор дара шуна. ВаллахӀи, хӀара дуьне мел ду кхайкхош хила ма дара цара. Ӏабдуллахь церан агент хилла, Ӏабдуллахь цара ваийтина хилла, Ӏабдуллахь хьоьга цхьа группа юкъехь хилла бохуш. Цхьа а саг кара ца вина царна, цундела хӀумма а доцуш иштта дисина шуна, и ша цхьаъ висина. Оцу Ӏабдуллахьан шен запись тоьар яра бусалба стагана. Бусалба стаг вуй, шен элча а везаш, АллахӀ цхьаъ веш волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Салам делла, ша дӀадекъна шуна элчан тӀера, шена тӀера доӀа дайша, ша декъала хилийта аьлла, цо дитина долу хабар тоьар дара бусалба стагана. Цо и кхин цхьа а хӀума а доцу цигахь. Цо дӀабаьхьна и некъ. ТӀаккха ас личку яздинера цу блогершка, вукхаьрга ма вийца сан доьзал, вица со аьлча, вуьйцур ву шаьш боху цара. Шаьш удалить вийр вац боху цара. АллахӀа кхел йойла царна. АллахӀа бекхам бойла. Соьга личку яздина шуна, хӀинца дӀаволавелчара дуьйцу шуна, шуна хезачарна хезар ду-кх. Хьан кӀант Ӏаржа латта а дуттуш, латта бухахь воллуш хир ву. Хазахийти хьуна, представить елла, хьан кӀант Ӏаржа латта дууш хир ву хьуна. Дала гечдойла Самуэль Патин бохуш, нохчийн маттахь нохчаша яздина шуна соьга Европе. Дала гечдойла Самуэль Патин, хьан кӀант вечно в аду будет. Хьан лахь Ӏаржа латта дууш ву хьан кӀант. Вукхо яздина хьуна соьга, шаьш Чечня освободить йина, шаьш Чечня освободить йина, Нохчийчохь главный улица Самуэль Пати аьлла цӀе туьллур ю хьуна, хьан кӀант террорист объявить вийр ву хьуна шаьш. Дукха яздо шуна соьга и хӀумаш, ас чоьхьа ца йо шуна церан. Ас АллахӀе доӀанаш деш ду тахана, шу теш долуш, и АллахӀ теш волуш. Суна кхин хӀума уьйш дац хӀокху дуьнен чохь, сайн хан тӀекхаччалц дӀавехар ву со, иншааллахӀ. Делаш къинтӀера довлаш цхьа жима хьаллетта моьтту суна сайн эмоцеш. Баккъала АллахӀ дуьхьа дукха дийр суна шу. Со Ӏадвитахьара баӀам дара цара. Со сайн кӀант Ӏабдуллахьаца гӀатталуш ву, иншааллахӀ, и Ӏабдуллахьас динарг къобал хийташ ду хьуна. Цунна бусалба вежарий ду шаьш, йижарий ду шаьш бохуш берш, иншааллахӀ, эхарт дийнахь суьйца а, сан доьзалца вай цхьаьна хир ду элчан уллехь, иншааллахӀ, вай элчан уллехь хир ду. И Самуэль Пати защищать веш, хӀинца а луьйш Ӏаш бу и блогерш Европера, и Европера соьга яздеш берш а, церан шайн хьакъ хир ду, нагахь санна уьш дохко а баьлла, цара тоба а дина, уьш АллахӀе ца берзахь, валлахӀи, кхийрам ма бу царна оцу Самуэль Патин уллехь хилар. Церан хьал тиша а хир ду, ирча а хир ду. Просто шуна хуу хир ду-кх, уже кхо шо кхочуш лаьтта и хилла. И цхьа видео яккхар доцург, иза вежарша иштта вовзийта веза, кӀант вовзийта веза аьлла. Цхьа жима дӀавовзийтина ас, муха кӀант вара хаийта. И дукха везаш шорта адам долу дела, шорта. Суна схьахетарехь, 100% юкъера 1% хир яц, и хӀумаш яц, и соьга яздеш ерш, и блогерш. Сан царна ала цхьа а гӀу а дацара, дика а дацара шуна. Со царца цхьа а гамало йолуш вацара. Со тахана Мединатехь ву шуна. ХӀара ши де, кхо де ду шуна ас дӀаваккха, соьга видео ма яккхийта обращение. Сан доьзал сан сий тӀе кхийсаш ду шу. Шен са дӀа а делла, велла ву иза. И дийна ву, иншааллахӀ, и профессор велла, и а велла, уьш АллахӀегахь бу. Ма вийца и а вуьйцу, политикаш ма лелае аьлча, ла ца догӀу цара. АллахӀ бекхам сиха беш ву, чӀогӀа беш ву. АллахӀе дӀабелла-кх ас уьш. Суна къинтӀера довлаш, цхьа жимма шуна хьал довзийта вара шуна, со цунна да ма вуй, сайна цу юкъа хьекхош ву цара. Иштта лаахь а, ца лаахь а, хьо дӀалечкъа-кх хьо. Иштта ас хӀинца шуна боху шуна ас. ДӀалечкъа-кх хьо, Ӏуьрга а вахана, цхьана а юкъавала ца лаьа суна, сайх цхьа а хӀума хилийта ца лаьа суна аьлла. Оцу юкъера хьаэзавеш, оцу именно хӀинца и Европе блогерш буй, и ислам меттиг кхин верг, и Ӏабдуллахь цӀе йолуш. Масала, Тумсога ши кӀира хьалха. Тумсога Къуръан хӀунда дагадойту аша Европехь аьлла вопрос делла цунна, суна хьакхавессана и видео, ладугӀу-кх кху дуьйцург аьлла. Тумсо, и Швецехь дагош долу Къуръан муха хийту хьуна аьлча, мы же знаем, когда Анзоров Абдуллах так поступил, что случилось, бохуш. СубхьаналлахӀ, ас боху, цу Ӏабдуллахь хӀун дан вуьйцу? Къуръан хӀунда дагадойту ас Швецехь аьлча, Ӏабдуллахь вийца ма ца вийца цигахь. Ӏабдуллахь-м шен декхар эцна дӀавахана. Ша таг вацахь, ас таг вац ца боху шуна, ша таг вацахь, Тумсос, кхечо, со таг вац и Къуръан дагош верг сацо, сан ийман дац алахь, Ӏабдуллахь ца Ӏехош. Я шена и ала эхь хетахь, ша таг вац ала, цунна эхь хетахь, и вопросан ответить ма де. ДӀа ма деллай, ма хьехаве боху ас. Валлахь, дон, со Францехь и дӀакхелхинчу дуьйна цаьрца иштта и хӀумаш цара олуш, кхин олуш хилла шуна. Шуна дӀадовзуьйтуш ву со, сан ворхӀе да валахь, харц верг харц ву, бакъ верг бакъ а ву, со а ойла а вац. Шу санна гӀийла Аллахьан лай ву шуна со. Сайн гӀалат а долуш, сайгара гӀалат а долуш, ма хуьлу Аллахьех кхуьйруш а ву со. Аллахьех кхуьйру со, валлахӀи, биллахӀи, мискъала зарратал валан ма ца кхуьйру со, со вийрна а ма ца кхуьйру со. Ну, Аллахьан дуьхьал хӀоттам кхуьйру со. Сайн гӀалаташца, сайн гӀийла хиларца, я Аллахь, гечдахьара ахь суна бохуш, иштта Аллахье дегӀа а доьхуш. Иштта Аллахьан дуьхьал хӀотта оцу хӀуманех кхуьйру со. Шуна Аллахь реза хила, здесь только обращение мира. Эц яз ца динехьара, оцу хатта ца хеттехь гина йоӀан, ас дийр а дацара, и ца дан гӀерташ вара со. Шуна дӀадовзуьйтуш вара со. КъинтӀера довлаш, цхьа жима хьаллеттийра сан эмоцеш, олий. Ва алайкум ассалам ва рахматуллах, Ильяс, ас къамел деш суна ца гина шуна шу. Ва алайкум ассалам. Амин, Аллахумма амин. Аллахьс бан бийшачул сов а ца беш, бан бийшачул кӀезга а ца беш, Аллахьс бекхам бойла царна боху ас. Нийсо. Нийсо еш верг Аллахь ву. Массаьргара салам хьауьйсу ас. Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Дела, ас так коротко иштта дийцар шуна, тхайн юкъахь хилларг иштта хӀумаш дац. Сан хьал а, хӀораннех хьал шена а хаьа, Аллахьан хаьа ву, суна чул дика хаьа Аллахьан сан хьал а, шу хьал а. ТӀаккха Ӏад вита аьлча, ма вийца со, ма вийца аьлча, ша жимма а къонахалла долчу, жимма а бусалба дин долчу, дика ду, бехк ма билахь, хьан доьзал вуьйцур вац хьуна ас кхин аьлла, дӀадаьккхича долуш хӀума дара иза. Амин. Сайфулла, Аллахь реза хила хьуна. Вай шек дӀа дац шуна. Валлахь, вай шек дӀа ма дац шуна. Юха иштта цхьа массара хьакхуьйсуш хилча дуй, иштта тергар ца до ахь и хӀумаш. Ӏаржа латтам и къамел динчул дуур ду хьуна, иншааллахь, цу бо ма валехь. Цу бо ша вегар ву и латта чам бан. Ас иштта тергар беш бац. ТӀаккха хӀинца массара иштта гиний хьуна, хӀокхо бохург гиний хьуна бохуш, хьакхиссана хӀокху дийношкахь цхьа жима иштта, цхьа жима эмоцеш хьалевлира сан. Ткъа тӀаккха чёрт дӀа ца йо вай иштта къонаше. Амин. Аллахумма амин, Сайфулла. Иншааллахь, гур ду вай, Керим. Амин, Аллахумма амин. КъинтӀера довла. Со кхеча вац, шуна а бу. Делахь, хиллакх. Суьйга а ца кхаьчна долу, суьйга а ца кхаьчна долу ийман дуьйна а кхаьчна дӀавахана хилча и таг, ша иштта нах-м бацара уьш цхьа пӀелгаш тӀехь багарбаллале бац уьш. КӀезиг нах бу уьш. Элмурз аьлла ву-кх, Элмурзаев хир ву хьо. Машалла, чӀогӀа хаза. Дала диа иза. Терпимо относись и к словам, и сторонись их красиво аьлла, хаза эла а иза, машалла. Амин, Аллахумма амин. Сан цхьа жима самукъаделла-кх шу кху чохь гина, цхьа жима дог ийза вара сан кху шина-кхаа дийнахь. Аллахь реза хила шуна, Аллахьа диканца бекхам бойла шуна. Кхузахь азан дина шуна, хӀинца азан дира кхузахь. Сан хӀинца аравала везар ву ламаз деш. Делахь ма аша дукха яздинарг суна ца гина шуна кху чохь, суна бехк ма биллалаш хӀинца хӀара листа ца листа. Азан ду кхузахь, хье, со дӀаваха веза, кӀентий, хӀинца ламаз, къамат де ду кхара. АллахӀ реза хуьлда шуна. АллахӀ диканца бекхам бойла шуна. Цхьа жимма со везарг бен кху чу вола а хир вац аьлла, суна АллахӀ дуьхьа дукха деза шу, шуна цхьа жимма хьал, и хаттар дича хьал а ле. ДӀадовзийтар аса. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Амин. Аллахумма амин. Сохранить йийр ю аса, Ӏалви, Ӏалви бойс, бойс. Сохранить йийр ю аса, иншааллахӀ. Делахь дина, суджуде а вахана, хӀара дуьне хан дӀаяллалц АллахӀан шукур бахал совгӀат ду-кх иза. АлхьамдулиллахӀ. Сом гӀийла вара. ИншааллахӀ, вай зӀенехь хир ду, АллахӀ реза хуьлда шуна, къинтӀера довла. Кхин а связи вер ву со. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ.